Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda dan Pelajar Timor-Leste halo reflesaun no fahe nesesidade bázika ba komunidade kbiit-laek iha suku Leorema, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, hodi hanoin hikas saudozu Nicolau Lobato nia loron mate ba dala 45. Serimónia ne'e Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda dan Pelajar Timor Timur deside hala'o iha saudozu Nicolau dos Reis Lobato nia rai moris fatin, hanesan meius ida hodi fó omenajen ba saudozu Nicolau dos Reis Lobato ne'ebé sakrifika nia an tomak hodi luta kontra kolonializasaun. Ba STL, Sekretáriu Jerál Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda dan Pelajar Timor Timur, Moisés da Silva dehan, sorumutu ne'e realiza dahuluk iha saudozu Prezidente Nicolau dos Reis Lobato nia rai, hodi hanoin hikas mártir sira ne'ebé lakon vida, oferese an tomak defende nasaun ne'e liuhusi luta populár to'o ikus sira tenke sakrifika sira-nia an ba mate. Ita-nia sorumutu dadeer-saan ida-ne'e, Konsellu Solidariedade hanoin katak serimónia ida ohin dadeer-saan ne'e importante. Ho objetivu ita hanoin hikas fila fali ita-nia líder sira, hahú husi ita-nia aman, ita-nia mahon, ita-nia na'in Prezidente Nicolau Lobato, ne'ebé mak lidera funu luta populár ida-ne'e, to'o ikus nia tenke entrega nia an hodi mate. Atu hanoin katak ida-ne'e mak sai fundamentu ba no karakter atu organiza ita-nia moris ba futuru. I luta, sira-nia luta la'ós luta ho negativu ruma, maibé luta ho pozitivu, luta ho populár, luta ho pás, luta ho unidade, luta ho verdade, ida-ne'e mak lori. Nia dehan sira-nia luta ne'e la'ós luta baibain, maibé luta populár, luta amizade, luta ba pás no luta ba lia-loos. Tanba ne'e nia husu ba joven sira atu banati tuir saida mak erói sira halo ona. Iha fatin hanesan, oan husi saudozu Nicolau Lobato, José Lobato, agradese ba Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur ne'ebé ho inisiativa komemora loron nasionál iha suku Leorema, hanesan rai moris fatin saudozu Nicolau Lobato. Ha'u kontente tebes bele hamutuk nafatin ho ita dadeer-saan ida-ne'e. Ha'u hato'o obrigadu ba konvite husi maun Moisés, SMP ninian, Dewan Solidaritas, ba halo reflesaun iha loron nasionál, loron dos heróis ninian. Hanesan ita hotu hatene, governu deside loron ida-ne'e sai loron dos heróis ninian, tanba loron ne'ebé ita-nia saudozu Nicolau dos Reis Lobato tombadu iha Binani, iha suku Mindelo, iha subdistritu Turiscai, 31 de dezembro 1978. Oan husi saudozu Nicolau Lobato ne'e husu família mártires no veteranu sira ne'ebé sei moris atu kontribui ba dezenvolvimentu iha Timor, labele impede projetu ne'ebé hala'o iha área remotas. Nune'e mós xefe suku Leorema, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, Damião Manuel Pereira Gonçalves, agradese ba Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda dan Pelajar Timor Timur, ho parseiru Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl, Auditoria Sosiál, ne'ebé organiza eventu hodi hanoin hikas saudozu Nicolau Lobato nia loron mate iha nia rai moris fatin. Husi Leorema, munisípiu Likisá, Donanciano Magalhães, STL News.